Það er nýja áruti góðir Við erum að fara að hefja útsettingu frá leik Útsettaleiknum í Íslandsmótinu í fjórðaflokki Kvenna A Það mæta Fylkir og Selfoss Guðmundur Marino og Díana Guðmundsdóttir Ætla fylkingur í þessari útsendingu Þetta eru þú ert landsins einvaldur í þessum árgangi um 15 og 17 Ekki sagt Díana Ekki haugur og stelpum Við erum að fara að spila sem þú þekki vel Jó, ég eru þrjár í fylkisliðinu sem hafa verið í 17 eða 15 og þær eru sex sem eru í Selfossliðinu. Þannig að það margar góðar efnilegar stelpur sem eru að vera að spila þennan leik. Ég á ekki vona öðru en að þetta veri hörkuleikur. Nei, við sjáum hérna Tegu Sturludóttur í nummer 88 í fylkisliðinu. Hún ætti að veri með réttu í 5. flokki en hættaði með 5. og komum bara upp. Já, til að 2 ára upp fyrir sig ég veit ekki hversu gott það mín skoðin alltaf svo að leikmenni að fá blómstra í sínu flokki já og eins og þær gera það með selfosli það eru þarna tvær markmannsdindarnir þar eða þrjár með markmannum sem eru að blómstra þar þetta það ríkastmistarir í 5. flokki selfos já, einmitt já, og fylgir hún voru að 5. markið það undur Lára Hjálmarsdóttir flótar að þessu Já, þetta býtti við kannski svolítið höfum leik þessi leikir á milli þessar líða ég vetur hafa verið náttúrulega spennandi og ég vil eitt bara með einu marki eða jafntefli þangað til núna síðasti leikur Já, gera jafntefli Já, fyrsta leikur, já, rápa markvæsla Já, Melkorku
Það gerir jafntefli hérna í nóvember og svo vann Selfoss með einu og Selfoss í janúar og svo vann þetta Fylkir öruglega núna í apríl 2016 þriðaleik við hana. Já. Já, nú það Katrín Magnúsdóttir í marki Selfoss sem ver. Það til dæmis markmaðurinn í 5. flokki. Já. Spilar bæði. Spila bæði. Hornamennirnir bæði hérna inn á í vinstra og hægra horni á Selfoss eru Íslandsmeistarar í 5. flokki. Dagmar og Harpa. Mjög efnilega stelpur. Já. Og kemur Fylkir Thea Unnulára á miðunni Lítur geta Ásta Lilja Stefansdóttir Langt eða maður sé svona handskrifaða skýrslu Já Svona gaman að vinna sig í gegnum hana Þetta er nýjungina í Vodóanöflinni Já Kolfinn Hær Jónsdóttir eru á línunni Ég læri þetta hægt og rólega. Já, já. Rannveig þínu fyrir í vinstra hotinu. Á fótur, þessi tvörn. Það sjálf á sig. Greinlega mikill uppgangur þannig handbóttanum og sjálf á sig í Íslandsmeistari 5. flokki og voru svo í úrslitaleiknum í 4. flokki hvenna B-ið náða. Já. Hérna og núna í úrslitaleik gegn Í fyrir fólki að hann að það eru marga góðar handbóttaleikmennar á Selfossi. Já. Sýsturnar að gera góða hluti þarna, Inga Frið og Guðfinna. Já, þetta er, ég aftur undir handleysu akademíunar þarna á Selfossi sem er gríðarlega góð starf hjá báðum kynjum í rauninni. Já, já. Þannig að vonandi sjá við meistarafólk þar mjög fljótlega. Það væri óskandi. Já, það væri frábært. Svolítið svona mistöku byrjum greinlega, svona smá stress. Harpa. Já, framhjá. Svolítið draugtfæri. Ná, Inga segja þær þetta að það farið. Hjarta Geir Nikolason og David G. Gíslason. Dæma hér þennan úrslitaleik. Ásta Lilja upp. Það farið. Það að verja þriðja skot, Katrín Magnúsdóttir. Það eru uppöldin Hanna og hörku skot í stöngina frá Þuríði Guðjónsdóttur. Og það er mikið traði í þessu og enn er Katrín. En Fylkir á yngastið. Miskilingur hann út í hóðni. Já. Thea, hún með skotið og það vel varið. Hún bara að loka markinn í hérna. Fyrsta skotið hennar þeirna á rúmum 4 mínútur. Já. Hanna fyrir upp. Hún sleipið mark. Leikmaður sem var í 17 ára liðin núna í stundakeppnum sem var í Víkinni. Já. Sem við sýndum einmitt. Já. Já, staðan 1-1 eftir restarlega 5 mínútur. Þetta verður greinlega leikur varnar og markvarða. Ekki mikið skora. Nei, þráttur er mikið hraða. Selfoss vann val í undanúrslitum fyrir þennan leik og Fylkir vann fram. Já, ja. Laglegt mark hjá Unnilaru, já, skorar aftur. Já, já, nú er punktan niður. Selfoss vann hvað sjömarka sigur val 2015. Fylkir, það var spennuleikir fram 2023-2021. Já, það fór samt, sko, ég sá þann leikum mitt þannig að Fylkir náði svona forskot og hélt því eiginlega. Já. Það
þetta svo aðeins meiri restina. Fótur. Hanna Lára að reyna línu sendingu. Menn á að fæla sér inn. Setja þar upp í eitthvað. Ná, leysir Harpa á vinstra hóttinu, fær boltan. Það kallar að varist hjá Fylkið að stöða þetta. Þurðum við skotið, það fer að vörninni. Þessi stelpa með mjög sérstaka skottækni og getur alveg sett hann alveg því líkt vel og með góð uppstöð. Þessi Þurðið. Já. Þannig að vonuðið nær hún sér á strik. Bortinn dæmdur af. Fylki. Selfossi og... Nei, Selfossi. Og Fylki kemur. Með skotið og það beint á Katrínu. Kemur Hanna. Þurður og Alexandra Brá í gegn. Það Alexandra Bía þetta. Hún setur hann í stöngina. Lögt sendi geta fram. Vantar að keyra á þær. Já, Hanna stalboltanum en róa þetta niður. Renni mikið er í upphafi. Sjófnarleikunin byggir svolítið á henni, hún stjórnar þessu svolítið. Og Þurður. Þurður með skot, hörkur skot. Það þetta sem varst að tala um. Já. Hérna þetta í 2-2. Alveg eitraði boltar hjá henni. Og sjá hann hraðaði flipið hjá Fylkið, skapast þér ákveld spæri. Er hann veginn með skotið í stönginu út af. Þetta er að línu neina, gengur ekki. Þetta er þarna, ódýrt fríkast því að lína var ekki nálægt þarna. Eða á blind sending. Ná, Hrafnhildur Leósdóttir er á línunni hjá. Nei, það er Ester Hallsdóttir sem er á línunni hjá Selfossi. Kemur einhver uppsetning. Ná, Hanna, það er enn auðvitað kast. Fín vörn sem Fylkir spila. Hendinn komin upp, þannig að það fyrir að taka skot mjög fljótlega. Kemur Þuríður í það, það framhjá. Erfitt skot að rúpa hún á 10 metrum. Það þurft að gefa sér betri tíma til að stillu. Kemur Día. Já, það framhjá. Það kemur Hanna. Þurðuðu með henni, það er glæsvegt mark. Guðrjó. Já, hann reynir. Það kom að reynir teitur byggju að það fá yfirtölu að hinu með henni að Selfoss leist þetta vel. Það er svo að maður Arna Ösp, það er hóttunni var komin Arna vintra með henni. Það er í skotis, það er í stöngina. Þann kemur Hanna á ferðinni, það gengur enginn út í hann og steinleikur í netinu. Hvað ekki veit marg? En það þarf að ganga betur út í hann. Þú lætur ekki bjóða sér svona færi nema að fara í skoti. Með áræðinni sem steppa. Já. Ólöflega blokk.
Anna kemur, beru boltan eins og sem oftar, því að mætir henni Óskref Einn og gjöldu hvað það var rétt Nei Sýnum sem nú vera nánast komin í kontaktin þegar hún greip boltan En í útdómarnir hafa það rétt Það sjálfstu þau Hann kvartaði þegar við stengin á vellinu Það mér besta mál Þetta verð Katrín Kosta Lilja með skoti núna og það verði þessi sjöunda skot á 11.5 mínútu búin að fá þessi tvö mörk magnað alveg hinn Já, hann með stendingu sem gengur ekki löng sending fram það Arna Össnær boltanum ekki það svo langa bolti fyrir hana Sjálfur skerir sig í þessari svo Já, þetta eru trú Frábært mark Þú verða hann ekkert upp í samskjöldunum þarna Og hún mjög heittir þessi stelpa Það verður gaman að fylgjast með henni í framtíðinni Já Þurriði Guðjóns að til að geta náttan minnið Það 1996, þannig ekki erum gömur. Nei, nákvæmlega 15 ára árinu. Já, þannig að það verður gaman að sjá hana. Góð vörn hjá Selfoss, það er að spila þetta vel. Og er þetta ekki Hanna? Nei, þetta er Harpa. Harpa. Já, brotið henni. Já. Fyrir hennar leiknum Já, nær yfir tölu og opnar Hotnið Hæra hotnið, nei, Melvarist Ná stíða fyrir Dagmar Hefðu þurfti að vera aðeins ákvörðin að fara aðninn Þá hún náði jafnvel færi eða víti Ná, þegar frýtur á Þurriði Þetta að fá betra tempo, það aðeins svo mikið að reyna svona Bara með eina tvær sendingar, þannig að það verið að fá betra tempó til að fá gott færi. Já, höndu komin upp þurruð með skotið, það rétt fram hjá. Þá kemur fylgir þegar með skotið, glæsir að markja henni. Minkar til 2-5, 3-5 segi. Það var vel gert. Já, fyrir álöku rúmlega holnaður, Selfoss tömmur komið yfir, 3-5. Já, Alexandra reyna að brjóta sig gegn, fær vítakast, vel gert hjá henni, kom bóknunum í netu, á búið að flauta. Mjög vel gert. Hanna fer á vítalínna. Já, þetta yfir Já, fylkinn að halda þess á lífi, vel gert Þunnur að stýra leiknum fyrir hérna Já, brotið á henni Vilja fara þetta nálægt með boltan fylgist þetta Ég bara fá að sjá þar neglaðarna fyrir utan Þetta góða skottsjörfi Það gaflinn í kvennaboltanum Við viljum helst vera einn með boltanum Já Það fyrir að skjóta bara Já, já, grinn hættileg gegn og skorar Víkar Dísma 4-5 Já, þetta er Það verður hörkuleikur Hannaðu Finnur Dagmar í hotninu Já, og reynir að fara í gegn Stöðu Já
Friður. Þá eru þessi hefði þarna út í kast. Það svolítið erfitt hjá þeim. Ná ekki alveg að finna línuna hana. Það ekki að hjálpa þeim alveg nógu mikið en þetta svolítið mikið svona einstaklustæmi. Já. Kemur setja þær upp. Þannig að þetta vel gert. Já, það víta kast. Búið að flöta sig hún hafa stíð niður í tegnum. Hann að fer sjálf á vítapunktinn. Skaut yfir á þeim, við vorum að skora núna. Nei, setur hann í samskeppin og fjárhundar stúku, já. Þá kemur Fylkir. Já, þetta í netinu, Ásta Lilja, heppin þarna. Og jafnum við þetta í 15. Lakin, notaði vörðina til að hjálpa sér með þetta. Verður stundum að vera svo leið. Jú. Hefni með manni. Mörg sem að Heimur Örn hefur eignað sér, en fleiri geta þetta. Þarna. Þrastadóttir með sér þriða mark. 5-6. Og gullspjald. Á Ester Hallstóttir fyrir að hlaupa inn í miðurhringinn. Já. Það bannað í dag. Jó, þráttur að þetta sé mikið gert. Já, Gunnar Lára er það að komast í gegn hann að fara yfir kast. Vel varið nýjunda skotu sem hún verð frábær Katrín Magnúsdóttir í markinu hjá Selfossi kemur hann að þá finnur línuna eitthvað nei þetta er vel gert en bara línumaðurinn er aðeins og seinna rykja tilbaka og sendingin aðeins og laug já það er vel hægt að nýta þetta líka fyrir að gamli línumaðurinn ekki alveg svo við sem vinnur bara hana Lætur að ræða sér það. Já. Það leysir hann með. Þú innum með skotið það framhjá. Það getur Selfoss komið sjöndarkum yfir. Hann átt í hotni, Hörpu. Hanna eitthvað mitt sig. Það kemur bara lærið eða eitthvað. Það vont list og versnar það. Og svo finnum maður ekkert því. Já, endanum. Fyrir neftileik. Já, fyrir neftileik, já. Við vonum að þetta sé ekki alvarleg. Á að hafka þetta sé. Já. Það bara að hlaupa þeim sem það orðið komið. Það var honum hittum. Þetta fá aðeins meiri ógnunanda frá henni Alexandru. Það hægra megin, þá var þetta, jæja, virkja. Læsileg línusending. Frábæla að geta Ester skora núna. Þegar hann fær boltan 50. Þegar með skotið fær auðvitað kast og tvær mínútur. Já, Ester fara fjúk út af. Það ekki að færa alveg, hún aðeins aftan í henni að þessum sem hún færi svo tvær mínútur. Þetta var það mítil snertning. Já, þegar hún búin að fá gult spjald hann, það var ekki hægt að spjald hann aftur. Það gerir fylgir núna fleiri. Já, glæsir þitt marki á Ástu Lilju. Það gerði ég eitt, sex, sjö. Takk að þeirra umferð, takk að hönn úr umferð. Skynsjálflegt. Mjög stjórna þessu. Já, það fer Alexandra í vinstra hotnið. Hoppa fyrir utan.
Þræls brættur leikmaður. Og Dagmar, glæsir að makja henni. Þetta þekkja hvora að það rosalega vel spila í 15 flokki líka. Þegar fljótt væri auðvitað kast. Þú verður Selfoss að koma með góða fæslu, það alltaf að ekki að fá þessum að. Kemur sama á það. Ná, með þetta. Hæra minn. Þegar farið andlitað henni. Ná, Alexandra fara fjúk út af. Þetta var, ég hafði þetta mjög sérstakt. Já. Sá hann ekki farið andlitað henni svo sem og átti það mikið almenn lásuðan. En viðbröðin voru slíka hlýtur að hafa farið. Sá að þjálfara teimi á Selfossi var ekki alveg sáttu þetta. Nei. Ólafur Blokk, með skref. Það er þetta rétt í stað. Nei, Ólafur Blokk lítur að vera þarna. Já. Já, teimi færi og hann tekir hann fyrir aftur, áfram. Og það er að leika sér. Dagmar og Harpa hérna á þessum fyrir því. Það er á fimm, þrjár á fimm segi ég. Það bara ná góðum sendingum og... Ná, Harpa með skotið vel varið. Melborka komið fjögur skot varinn. Því að finnur opnað hægra hornin eða hún fer ekki inn. Og þetta er ágætlega gert en Ásta Lilja hitti bara ekki. Það er að vera nýtt eftir illa. Vó, þetta er með neyngurinn á boltanum. Það er að vera nýtt eftir illa fylgir. Já. Tveimur færri. Já, Dagmar kastar boltanum þarna, það eru konum með fyrirmennin inn á. Já, þetta er komin inn á. Og þá kastar fylgir frá sér boltanum, já, já. Og þetta er aðeins að róa, ná svona skipuleikja leikið þeim, bæði lið. 40 sekundur í að fylgir, nei, að Selfossi verði með fullskipalið. Og það eru 3 mínútur til hálfleiks. Og er Telma Einarsdóttir komin hann í hægri skiptina sem er dóttir hans Einar Guðmundssonar. Á Selfossi. Já, þeim verið einmitt á bekknum. Á bekknum í dag. Já, Melborka verið hérna frá Furiði. Já, rann við inn úr hotninu með skoti í stöngina. Já, það er í nærefnu bolta. Komum með fullskipalið. Þetta er hún á línuna. Anna Telma hérna að hæra meginn. Hún er opnað hornið fyrir Dagmar eitthvað, gengur ekki, auka kast. Anna missi boltan en erum aftur. Höndin komin upp, þetta engin ógnun og hann að svona skotið framhjá. Þyrfti að fá hans betri svona flotu og hreyfingu á mannskapinni í sókninni til að búa til betri skotari. Já. Flokkin. Unnur. Já. Þetta er kast. Það vantaði bara að hann væri ákveðin og færi alltaf leið gegn. Þetta er hann yfir hóttinu. Þegar þetta er velgerð hjá henni. Mjög velgerð. Skorur sér þriða mark og Selfoss tekur leikhlé. Þeir eru vantarlega sammálaðir Inga Fríða. Félagar á bekknum hjá Selfossi vilja betri sóknarleik. Já. Skammt til leikhlés. Það er reiknum með þegar Inga Fríða tekti bara upp eitthvað kerfi eða hvað? Já, mér finnst það svona líklegt. Spurning bara hvort að fylgirinn að brjóta þetta upp með því að brjóta varnarleikinn hjá sér eða? Það veit það engin. Það er náttúrulega spil ágætis varnarleik en það er náttúrulega lítið eftir að mínúta eða eitthvað sem er eftir. Já, grúm mínúta. Já.
Það er fyrst að vinna boltan og ná jafna fyrir hálfleik. Já, gaman að sjá að Sunna Jónsdóttir sem nýlega gengið til þessu fram aðstoðarþjálfari hérna hjá Fylki og með líka Bjarki Már Elínsson sem leikmaður HK. Þjálfara teimi sem kemur úr fjölda liða. Já, og selfinningurinn Halldór Stefán Haraldsson aðstoðarþjálfari. Held ég að þjálfa hann hjá fram þegar hann var í sjöndaflokki, kalla, mörgum árum síðan. Já. Komið víða við í þínum ferli. Já, já. Síðast með hákað, þetta hann hættinn, Hanna hérna. Hanna fer bara upp og setur hann. Já, þetta var góð sók. Mjög góð. Fylkið þýttu sér aðeins svo mikið, bara að taka meginn aftur. Já, 40 sekundur til hálfleik. Þá hérna sækið farið þess að minnka þetta í eitt fyrir hálfleikinn. Já, þegar hérna brúðast það mikið ekki. Lítur fylkisjálfarinn að taka leikið. Já, gera það núna. Já, á 80 sekundur til að setja eitthvað upp. Það Hann tilbúin með töfluna. Við fáum að sjá á hana eitthvað, já ef að sunna staði ekki hérna, sagði ég á hana. Nei, það ómögulegt að sjá þetta hérna. Já, mátti reyna þetta. Fylkir er deildameistarinn í þessum flokk. Munnaði aðeins þremur stigum og Fylkir og Selfoss í lokin. Já. Þetta búið að vera hörkuleikir, þannig að það var ekki við öðru að búast hér í dag en þetta hörkuleikur. Nei. Það verður það eitt eða tvö mörg sem skilur það, það var strökkumiljón í hálfleik. Voru svona í sérflokki í deildinni, Fylkir með hvað 38 stig, Selfoss 35 og svo Valur 27 þar á eftir. Þannig að það viðbúið svo sem kannski að þessi reynir sem mæta sjúsundum. Já. Það sjáum hvað gerist þér að hafa 15 sekundur í viðbótur, annar veginn leysir úr vinstra hóttinu. Og Unnur Lára. Settum markað, það flott, vel stilað. Það er að koma skot. Hanna með línusendinguna, næ, náði ekki. Staðan í hálfleik, 8-9 eða hvað, já, aukur kast. Nú, gefum það ekki að fara á skor úr því. Þannig að það er að freysta að þetta. Setti aftur í tjumar. Æ, settur það yfir vegginn og yfir markið. Staðan 8-9 hálfleik. Farið við markaskorar Unnur Lára Hjálmarsdóttir og Thea Sturludóttir með þrjú mörg hvor fyrir Fylki. Ástæðanlega Stefansdóttir 2. Melkorka Gunnarsdóttir varði 5 skot í markinu. Hanna Þrastadóttir markaði hjá Selfossi með 4 mörg, Þuru Guðsdóttir 3 og það Dagmar Magnúsdóttir og Ester Hallsdóttir 1 mörg hvor. Katrín Magnúsdóttir varði 10 skot í markinu. Við erum í höstu hlé og komum svo með setna á leikina vörmaspori. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta. Njóttu þess að vera heiman. Heimavörn Securitas. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir fasteignafélag. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi, where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Yep.
Wow. Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Alltaf þrái ég þig heitt, þó líði ár. Í heiminum getur ein eitt, þerrað mín tár. Þó líði ár og öll, er ást mín ættíð ættu þér. Þó gleymir þú í heimsins glaum, Hafðu augun á boltanum með N1. Sam Finn kynir Sure there's not anything that you're not telling me? The Lincoln Lawyer You got one client in jail Empire segir pottjettur thriller með Matthew McConaughey The Lincoln Lawyer right. Forsýnd alla páskana í Sambíónum Þú færðu meira Meira eða miklu meira. Þú fær 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færir þig í nýtt Vodafone gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblokkinu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Meira í leiðinni. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta.
Já, já, áróttu góðir, þá komið að því að setni hálfleikur hefist í úrslitaleik fjórarflokk kvenna B. A, fyrirgefið fjórarflokk kvenna A. Self, Fylkir 8, Selfoss 9, setni hálfleikur hefist. Díana, hver er hún á? Ég held að þetta verði bara áfram hörkur leikur. Spurning hvort að liðin fyrir ekki aðeins að bæta í, kannski svolítið sóknarlega. Þetta ekki mikið skora. Nei, ekki byrjaði það vel, kasta boltanum út af hér. Selfoss. Þegar liðin áttu stuð þarna í apríl í úrslitaleiknum deildarmeistaratitilinn. Og svo má segja. Þá var jafnræði með liðanum í fyrri hálfleik og svo stakk Fylkir af í seinni hálfleik. Sjáum til hvað gerist hérna. Virka svona allan fyrri hálfleikinn hálfleik yfir spenntar Fylkir stendur. Já, svolítið mikið af mistökum. Já, þegar sækir hann ykkur festið. Á unnur með skotið, þetta vel varið. Koma að rætti upp sjálfarsliði. Þannig að hanna og enginn gengur út í henni eða hvað, nálgur hvað er. Vel varið. Þegar unnur. Það var svona hotnið að Arna innur hotninu, vel gert hjá. Örnus Gunnarsdóttur. Já, við hefna með þetta 9-9. Fyrsta skipti sem jafnt síðan í stöðunum 2-2 held ég. Nei, 5-5 var það líka. Telma upp með skotið það framhjá að fara eitthvað kast. Þetta fullir því að það ekki verið dæmt í strákabolta. Þetta var ódýrt líka. Já. Það er oft ódýrar hugakvöldin hjá Stelbólum því miður. Já, þar oft minna sem svekkjandi, það á ekki að vera þannig. Nei, það var bara. Við viljum hafa þetta bara eins. Já, Ólaleg blokk. Þá kemur Fylkir. Og gæti bara yfir. Já, það er ekki verið yfir þínu stundu 2-1. Þegar sterk og kemur þessi netið en það búið að flöta notaði vantar lómur skrefi í þetta Við finnum fá okkur meira endur fyrir þetta Spyrir hvort bara að fara aðeins þannig í hálsum á mig og náttúrulega erum svolítið fljóta að fara niður Það eru að halda kannski stöðin aðeins og eru sterkari fótunum til að klára fytuna Já, alltaf með skotið það velvarið Gripið mér að segja Hanna, skotið yfir og Lentu að neitla á hvort annar er fylgist um það. Já, Kolfinna er. Svo maður vel vafið þarna hægra nér hjá hann og... Letti ofan að því Já. Samerinn að hann að... Ekki verið þægilegt. Nei, greinlega ekki. En eins og við sögum á, maður hafkar það sé finna aðeins til og aðeins meira til og svo. Klárum að leikið nú. Já. Þetta allavega hafi. Já. Það rýður stokkinn upp og, já. Hleypur af stað, gott hjá henni. Fer alla leið vörnina og fer svo alla leið fram að þurra, gott hjá henni. Það þetta hittir þetta? Já, nákvæmlega. Þegar, já, vel var reist. Þetta er upp í eitt vinstri. Hvað gerir því? Ná, stoppaður og það verður stað. Þetta með aftur. Það maður sóttur. Og raunningur þegar. Ná, Rafnildur. Leifarsdóttir komin einnig vinstra á hornið. Ná, Fylkir. Já, við kemur breytingar með hann að koma vinstra meginn og þurrur. Já, vel varið að melskurtu. Og með spjöskot varið. Ná ekki alveg
aðeins á honum Pikistelpur, leikir P.A. Það tíu hægri og hún á bara að vænta lög Ásta, á gott mark hjá Ástuminni, Stefánsdóttur Þriðja mark Kirkir búin að skora 2000 mörkinn í setnarleik og komið yfir 10-9 Vatnar, Pikistelpurundin Já Já, það ágætlega mætt hérna, þetta náttúrulega risastórt hús og tínaði svolítið áhorfendurnir en engu að séu fínasta mæting á yngri loka úrslitin hérna Já, þetta... Dagmar fór inn, skaut hátt yfir Fylkir kemur upp Ástaf upp og það brotið á henni Fín mörgjum telmi, hvað beint í skoðsetina eins og ágera þetta Já, á velvarið og hann á frákastinu og telma nær því Velvarið og vel tekið frákast Skiptir gríðlega miklu máli en ásum frákastu Og hann á melgjóta veru og hann á fylgir frákastinu Ásta á unnur, frótað henni Það til að sjá því sóknarleiknum hjá fylgi línumanninn aðeins Það virkar inn. Já. Vantar bara að setja hans hendurnar upp og kannski finna þær hennar betur. Hjálpa útispilaranum aðeins meira. Já, hann aðalega verið í því að reyna að blokka og... Já. Má alveg muna eftir sjálfu sér. Hún getur farið í færi. Vel gert. Ástallinn, já. Blokk er hann vel. Það engin spurning. 11-9. 6 minnundur linnar af setni hálfleik Fyrst að 25 spila hér í stjórnarflokki Eftir hann í baróttinni Gult spjald Þetta sé fyrsta gula spjaldið á fylki Það ekki fengið henni einustu brottisun Það brottisun í hinum meginn og tvöngul spjald Skott í slanna Í að mörgju Ásta Unnur Og Katrín Já, mætir vel hann inn í hóðið 14. skotið sitt Farið Og sjá línina Og telma svo stöðu Það við fyrir þér fyrst að sjá línina þar hann kom Það alveg gapandi því Þurriður, já, glæsilega skotið henni Þetta á bara að gera í hverju svo Þetta plan eitraði bóttar hjá henni Já Frábært skot og upp úr engun annars Já, Arna inn á hotninu, frábært markið henni Þetta eru þröngfæri en Hún er vel slúta Ég er vel slúta hjá henni Munur hann aftur tvö mörg Já, Telma En meldum hvað verður vítakast Það eru fyrir innan Það fyrir á vítalínni Melkorku og Melkorka verð Þurður nær frákastinu Já Fyndamarki hennar 12-11 Glæsilega getur til Fjórðamarki hennar Þurriður, það sem við segjum og skýtur hún skorar Það nú
allt í henni allt að gera. Já, Ásta Lilja með glæsilegt langskot 14-12. Stuttar og raðar sóknir á hvoru liði. Nú Dagmar komin fyrir utan. Já, nú hittir fyrir ekki. Nú kemur Thea, og það framhjá. Það er aðeins varnar að flýta þér á miðjum. Já. Það er nóg eftir þessu leik. Já. Aftak. Við erum að nýja hálfmyndarliðin á setni hálfleik. Gera breytingu happa komin fyrir utan hana. Já, við erum enn. Mjög góð stelpa. Fætt 1997. Það er þá Gerður Ævarsdóttir sem er komin hérna niður í vinstra hornið. Wow. Já, rifið hérna og hún fær vítakast, Harpa. Gerir þetta vel. Sækir í færið. Já. Hanna lítur að fara á. Nei, Þurri fer að vítalinna. Já, já, búin að klikku þrem vítum en náður frábæstin að hann. Já, nú skorar hún. Það með sjö mörg, minkar þetta 1-14-13. Vel, gett. Lína. Stigur og línu. Vantaði bara í síðasta skrifin að lyfta sér upp maður. Já. Góða hreyfingar komu milli. Hönur og þar mínútur. Lára er ekki nút af þetta brota hönnu Það hvað gera einum fleiri Það er ekki að þetta hjá því varnarleikinn Fyrsta skipti hérna einum fleiri Selfoss Hanna í skotið Eppin Hanna, þetta var rótið fríkast Já Þurfið Guðmundsdóttir allt í öllu konu aftamur og jafna með þeim í 14-14 Sunn á miðjörna sem var línumaður á hann að þú leysi gild á eða Já, þegar það frábælega varir. Það fyrst á bolta verða. Já. Ekkert af því. Hanna finnur línuna. Dagmar. Já, Dagmar skorar. Dagmar Magnúsdóttir. Selfoss kom yfir á ný, 14-15. Tekur á síður umferð. Já, hljópa hana niður. Aðeins og æst eftir að með faringa brotið sér en eitt og bara með ekkert að horfa á þetta. Já, afnaðast faringin eitt, þannig að skotið bara yfir. Það ekki farið í hendina. Já, það var nokkuð augljóst. Það fikk ég sem horfði til að brjóla henni. Nóku augljóst. Það bara upp hann að. Já, fyrirður og inn á línuna eftir hún skorar. Já, 14-16. Það fljótt að gera. Þetta er 3-4 mörg í handbóltekin 1, það eru nógu tíma eftir. Já. Það skora 7 mörg fyrir öð, skömmum tíma og ennþá, nei, komum við fullskiparlið, fylgir. Þannig er út í hotnu og örnu á nærbóltanum. Þannig er að losa hann líka. En halda að nákvæmstakur umferð, hún verður ást að setja í... Já, Hjöfnöldur inn. Katrín verð. Hendi var kominu, það er auðvitað að fara í færi. Og hann á ferðinni, Lurriður, að það framhjá. Hún heldur á
áfram, það halda áfram að taka nýjur umferð. Já, vindsendingin gengur ekki. Harpa, glæsir, mark. Já, það fættur allt með Selfossi þessu stundina, staðan 14-17. Mellu mínu til leiksloka. Harpa sem spilaði fjóruleiki í gær í 15 loki, einn í morgu, klukkan 20 mínútur í nýju. Og eins og mætti hér. Já. Þetta er hörku sterkur að það Selfossi. Saman með markmanninu, Katrínu, þú sérst ekki á henni núna. Nei, það er með eitthvað andrið ástunum. Sjöfti leikurinn, sólarinn. Já, það magnað. Já, það var allt gott þess að hefði þetta ný. Þrjú mörg sjálf og þeirra. Það er fengir að fara að loka fyrir þetta. Já. Pappa og Hanna. Hanna leitar á línunni, gengur ekki brotta vestar. Ósáttir við fríkansi. Ég held að það nú verið fríkast, ég tóka það aðeins í hana. Það hafði ekki bóðanum. Hún er út í hóllið, Dagmar fer ekki inn og fær fríkast. Það átti að fara bara beint inn. Já. Þetta er komin upp, þannig að það fyrir að fara í skot. Og Hanna fer strax í það. Það er vel yfir. Þá með það mæta þegin og miður um hýðjum vallar helmingi Fylkis. Ásta Lilja fara yfir kastirna. Fylkis tekur leik hér. Það er svo sérstakt við sem er í boltan núna með þegar maður horfir á fylkaboltana að ef að hendin fyrir upp hérna í Íslandi þá fáum við aldrei þetta 3-4 sendinga. Við þurfum alltaf að skjóta strax. Já. Þannig að í tískaboltanum ef við erum að sækja í átta markinu að þá leifa þeir 3-4 sendingar en hér heima við erum dómarandi bara setja hendin upp og það er bara mestalagi 2 sendingar og það er maður boltan af sjóknarleginu. Já. Reglunni segir að þú er að fá tækifæri til þess að búa þetta í færi. Já, já. Þegar hendur fyrir upp. Þarf hann að Stelpurnar eru svo sem ekki látið á að reyna hérna, það eru bara að fara að byrja skoð. Það er bara að hendi kemur upp og það er bara að fara að byrja skoð. Já. En nú eru gaman að veitir hvað fylki gerir, hann hérna, því ég búin að standleita og sagði á miðjum vallarum sínum þegar að þitt er í ljóð. Já. Það er kannski svolítið sérst að hann lítur alltaf að þurfa að losa hann eitthvað. Lítur að þurfa að fara með í sóknin og fara næg. Láta hafa fyrir hér. Já, það er lágmark. Þetta er ekki pása. Sérstaklega meðan það gengur ekki betur en þetta. Einu fari. Já, það er að segja 5-5. Já, hann rekur hann næg. Já. Það bara lítur að vera einhvern veginn að hafa eitthvað fyrir að taka núna raukar. Já, já, þetta er aðeins aðeins fyrir sér. Kemur unnur, Arna, þetta er mjög þröngt færi, það er framhjá. Stoppaði tíman. Fylkis sjálfar er nóg sáttur. Þetta er fjöldar vekkir. Já. Haldur Stefán ekki sáttur við tókið svona. Aðeins að blása. Það gera bara aðeins að blása aðtekki. Reyna að fá þetta að sippa. Já. Gjörður. Hann á Harpa. Harpa meldur það ver, auga kast. Nú allt í henni
selfislega hægt að fara bara á þetta. Það verið að fara á þetta bara eins og að séu að fara í skor. Já, höldu komin upp og þá skýtur hann á og skorar. Það með ekki hægt að stækja á þó að séu konar yfir. Komna fjórum mörgum yfir. 14-18 búin að breyta stöðun og 14-12 og 14-18 með 6 mörgum í röð. Það einhverjum 8 mínútum, held ég. Það vinna við það með þessi að þetta frábær leikafli hjá Selfossi. Fylkið sem virtist að koma með þetta í nokkuð þægilega mál leikur þeirra gjörsvöldna hlunin sérstaklega sóknarlega. Selfoss að spila fanta góða vörn núna með mikla hreyfingu. Það eru duglegar í hjálpinni við fór aðra með að spila svona 5-5. Já. Það hefðu næður að halda breddinu, það ætti þetta að vera veistla en fyrir Fylki en svo ekki. Katrín Magnússon. Katrín heldur áfram að taka sig. Já, koma með 18 skotvarinn. Þeir eru á Dagmar brekkinn. Eins og hún segir, þetta upp úr einhver hjá henni, ótrúlega skot, 14-19. Þannig að höldum við að fara að telja, það kom með 7 mörgjur höll. Þetta sétta þetta, því að þú varst að tala um á hann síðasta leikin sem það spiluðu, þá var það staflinni á Selfoss að það höllst í setna leik og fylgst í gekk á lagi. Já, já. Ég veit ekki hvort það alltaf bara að borga fyrir sér núna og hafa döfu. Já, þegar það skipti kannski öllu máli. Já. Já, þegar orðin vel fyrir og eftir þar tarmiðundur. Já. Þegar hérna, hún ætti að fara út af þeim, svo ekki. Já. Það sérstakur dómur, það sem eftir stendur bara að vera framvæðan að hendur uppi og hinn eiginlega í rauninni dittir, sko. Þetta er eiginlega nánast að segja það að Halldór Stefán hafi pantað þetta með gulvistöldin á það. Já, hann má segja það. Ná farið með hvað þegar þessu sem gist mér. Þannig að... Já. Þá hafa verðt spurning hvað það komið sér inn í þetta. Þetta er ekki nema 7 mínútur og munurinn 5 mörg. Ásta. Óvörð, áttan með frákastinu. Þetta 50-50, hvað var það? Nei, það var þetta dæma fylki í boltan. Já. Þetta var góðvörð, góðhávörð. Þetta er alltaf gammal að leika hérna verið hávörð. Já. Já, höndin kominu, það fyrir þegar vantanlega í skotið. Og það er hávörð. Aftur hávörðin. Fylkir á innkast og skot. Cirka. Beint í skot, áfnir við. Vísjari. Hanna róa leikinn. Það tóku sér 50 sekundur í þessa sók, þannig að það... Ekki langur tíma eftir refsingunni. Þá verður Dagmar að koma fyrir utan. Þá Alexandra komin hérna í hotnið. Harpa og Dagmar. Og það var hér. Það er gott að velja það. Ok, á ferðinni, það hefði varð ekkert dæmt eða hvað? Nei. Næja. Þetta var, hvað er að gera? Þetta var alveg, hérna hefði gleypt flautuna, þetta var alveg með ólíkjöndum. Já, það hefði að gera núna. Jæja. Ásta. Þegar út í hotnið. Ústa og já, opna hotnið, það er ennveg komin í það. Enver, Katrín Magnússóttir, komin með 20 skot. Það er 92 mínútur illa fylkir, komin sér ekki inn í leikinn. Já. Og nú bara 5 mínútur eftir. 5 mörg, þú veit er þetta allt hægt. Það verður erfara eftir sér lengra líður. Já, betur betur. Og það sem meira er Selfoss skapaði sér betra færi heldur í Fylkir á þessum 5 mínútum.
Það er töpuðu boltanum selvesingar. Það er spurning hvað gerist núna, nú Fylkir að taka tvær úr umferð. En það er spurning hvort þetta stjórn, nei, ég veit það ekki. Já. Það verið að fáta hraðar sóknir núna strax í byrjun og mjög fjótt skot. Og það er eitthvað að reyna að leysa því en við veit ekki alveg hvernig það að gera það. Nei. Sá, nú kemur ekki út á línunni. Hún kolfinna til þess að flokka fyrir hana. Nei. Góð vörð hjá Hörpu. Og það selfrústlega vera svo sem krókar að brjóta. Já, þetta var ágætt tilinn hjá Örn og Vörðin tók þetta. Nú líður aftur langur tími, þú veist, í að það taki einkasti og allt þetta. Þetta þarf að gera straðar eða þarf að koma sér inn í leikina og stunda tíma sem eftir Já. Selfoss stelpnar eru klókar, það brjóta og brjóta og leifa aldrei að byggja upp stók. Það kemur, já, það í netinu. Enda fimmta mark, 15-19. Takkar tvær. Já, kemur Alexandra að fara kall. Tími vinnur með þeim. Rétt rúmlega þrjár mínútur eftir fjóramarkamunur. Telma komin hérna inn á. Já, Dagmar. Í góð sendi hvernar þessu. Já, ja, auka kast. Ó, Telma. Aðeins skotið fram hjá ekkert daginn. Þetta ekki þá þetta. Vinnur Lára verður að nýta ferðina og fara upp skoti og það Háur alltaf skemmtlegt og Háur Já og en minkar tíminn 22 og Harpa það varir fínt skot það reyfa sig vel bótt að lusa og má Fylkir ekki vera að brjóta það vera að vinna tíma sko Já, aftur auka kast Einar ánað með þetta Það bara áfram svona Já, er höndu komin upp og það strax færið skotið og það yfir Það kemur Ásta og vinnur Nú kemur unnur á ferðinni Þetta varið og Fylkir nær boltanum Katrín með sér 21. varða skot Hjálfara Selfoss hoppa hérna á hliðalínu að spila varnarleik Jajá Selfoss var þennan bolta Það að spila góða vörð, það bara kom hann að kafli sem var hvað 14-14 Já 14-12 meir sé Já og svo var hvað 14-14 og Fylkir eru skorað eitt markið Já Það síðasta markið, hvað fór upp í 14-19 meir sé Já Þannig að Hanna fær vítakast Og tvær mínútur Já, Arnáður Gunnarsdóttir reikin út af Hanna fer á vítapunktinn Líkaði tveim mínútum í fyrir hálfleik Hún skorar öryggi núna Sjötta markina 15-20 Já, getum við fullt eftir að ústættu sé ráðinn hér í fjórðaflokki hvenna að Selfoss er að verða Íslandsmeistari. Það gaman verið svo stendur, þeir eru verið Íslandsmeistarar í morgun í fjórðaflokki og svo Íslandsmeistarar í fjórðaflokki núna. Já. Það við búumst við sterkum meistarumsli eftir nokkur ár. Já. Spurning hversu snemma bara selvfélsingarnir ætla sér í það Já. Í rauninni Má ekki að rofsnemma samt Nei, gerir það réttur hraða Já Vel valið Katrín vel Hvað, 22 skotið eitthvað? 23 23 Frábær, hann verið hreint Já Og Harpa Já, og hún klárar þetta Já 15-21 Það
þá þessi eitt mark á hvað síðustu korterinu það er náttúrulega bara þessi triggerna sigur þú kannski ferði yfir þetta, ég skal hlaupa niður Markaskor Fylkisliðsins var Ásta Lilja með 5 mörg Unnur Lára 3 Día Sundstóttir 5 og Arna Ösk 2 Melkorka Gunnarsdóttir varði 14 bolta í marki Fylkis Hjá Selfoss var markahæstur Guðjónsdóttir með 9 síðan Hanna Þrastóttir með 6 Dagmar, Harpa og Esther með 2 og Katrín í markinu með 23 bolta varða Við býðum eftir að hverju þetta farið niður og farið vitað þetta eins og segja var takk fyrir leikur það framarað þannig að þetta var þessi styrkakortur eftir að þá tók Selfoss tíu Sturludóttir og umferð og hérna og fylkir náðu ekki að setja nema eitt mark á þeim tíma þannig að úr stöðinni 14-12 fyrir fylkir fyrir því 21-12 sjö marka sveifla Guðmundur kom með Það er komin hérna með Inga Friði byrjað óskaða til hammingi með hennan sigur Þetta er náttúrulega bara frábær varnarleikur sem að skapar hennan sigur Já, algjörlega, bara topp varnarleikur og frábær markastæði Katrínu, bara alveg æðislegt Já, magnað, við erum að tala það að Katrín var íslandsmeistari með 15 lokki í gær spilar 7. leikinn á sólarring, þetta er ótrúlegt Já, það eru 3 ár sem voru íslandsmeistarar í morgun með 15 flokk og eru að spila í mitt sinn 7. leik og stóðu sig allar hrikalega vel Ég talaði það í byrjun setni hálfleiks að í úrslitaleiknum deildarmeistaratitilinn þá fylgir einhverjum einu að tveimörkum yfir í hálfleik og stingur svo í setni hálfleik en þeir snúðu svo algjörlega við hér í þessum leik. Já, þá vorum við bara ekki að spila vörn og vorum bara ekki með og það ekki hægt sko að vinna leiki ef maður spilar ekki vörn og núna voru það bara algjörlega klárar í að spila alvöru vörn eins og að spila á móti Val í undanúrslitum. Við byrjum að taka tegur umferði, hvað stöðunni 14-12, 14-14, fáið okkur eitt marka síðustu korterinu, það ótrúlega stærkt. Já, ekki það við ætlum svo sem bara taka nú umferð þegar vorum einu fleiri, en svo bara gekk það vel þannig að við prófum áfram og svo bara skoruði þeir að geta það. En svona almennt sé, lítur yfir leikinn, hvað það sem þú ánægðast með, kannski fyrir þetta varna leikinn? Það bara ótrúlega karakter í þessu liði og barátta. Það voru 2 mörgum undir í seinni hálfleik en gefast ekki upp og bara þjappa sig sama varnarlega og gefi. Akkurat. Við vorum að tala það í útsendinguna að mikil uppbyggingastarfsemi á Selfossi. Íslandsmeistari í 4. og 5. flokki, hvenær sjáum við meistaralok á Selfossi hvenær? Það fer vonandi að styttast í það, eftir 2 ár. 2 ár, takk að vera að tyngja fyrir það. Já, takk. Já, það erum með úrslit í 3. flokki Karla, ég rétt á eftir, hingri við. Ég fyrir þetta aftur gott fram. Þú veitir sem stendur þig að hafa á Gunnar, Penningin, Þorvaldur. Thank you.
boltinn